Ndabaramukije nshuti babanyi mubandanya kumviriza ibiganiro kumwe n'amakuru ngaha kuri no mbonesha kure Isi TV, imbonesha kure yanyu kandi yacu imwe rudende batohoreza amakuru mu bisata bitandukanye. Umwe wese hategerezwa gufyonda sabone kugira ngo amakuru dushizeko ace habona notification. Amakuru makuru yaranze inondwi iheze muri Edeni, inkuru ngufi mu kirundi coroshe kuri Ndayishimiye, Njerina na Jerome. Hari inkuru zitatu zavugishije benshi muri ino ndwi iheze, zose ziramaramaje ariko murazi amenyo aragutwenga harayawe, usanga watwenze kandi ari inkuru zibabaje. Inkuru yugururiye urugi izindi ni iya Angelina Ndayishimiye. Ku munsi wa mbere indege yari imureruye yarahagaritse amapine hasi i Washington. Uyo munyacubahirokazi akojeje amaguru hasi asanga uwamutumiye ntawe, abona nta n'intumwa yiwe. Yakiriwe n'ubuserukizi bw'u Burundi muri Amerika. Kubura intumwa za Melania Trump zimusanganira yururutse indege byavugishije benshi kuko siko tubimenyereye. Inkuru iba irasamiranye igeze mu Rwanda aho batwengeye kumeneka. Hirya y'ejo kuwa gatanu naho, mu gihe umushinga ntahe wiwe Ndayishimiye yariko hakina agasobanuye muri Ethiopia, umuvugizi wa leta yiwe Jerome nawe yariko arabica bigacika mu Kayanza. Ni ukuvuga ku mwanya umwe bose bari ku bibuga bitandukanye bariko barabica bigacika imbere y'abafana. Ndayishimiye muri Ethiopia, inteko yose yo ku mugabane wa Afurika yamuteze amatwi, ariko haratanga intumbero y'inama nk'ubahagarariye. Bose batanguye kumirwa, abatangarije ko ari ukwemeza kandidatire y'umunyasenegale Macky Sall mu matora y'uwuzokorera umungata Antonio Guterres muri ONU. Bose barabanye mu maso, bamwe baratangura kuryana inzara ariko barapfunga umwuka ku buryo n'umubu udomye wawumva. Ubona ko abadiplomate hari abana beza, binagoye kumenyera kwisura ico bashimye n'ico bagaye. Inteko y'ishirahamwe rya Afurika yaciye itesha agaciro uwo mwanzuro wa Ndayishimiye, igira ko itegeka kushingurana iteka mu gaseke kabikwamwo bambe gatabwamwo imyanda. Ikosa ryo kuba Ndayishimiye yafashe ingingo ku izina ry'ishirahamwe rihurikiyemwo abakuru b'ibihugu vya Afurika hatabanje kubagisha inama, nico catumye iyi nkuru ivugisha benshi mu Burundi no mu Rwanda ndetse no ku mugabane muzima. Amateka Ndayishimiye yandikishije uyu munsi ni kuba hafise ubumenyi budakwiye mu vya diplomasi. Iki ni naco umushikiranganji hajejwe diplomasi yo mu Rwanda yamututse ku rubuga X rwahora rwitwa Twitter. Turangirize ku gasobanuye ka Jerome Niyonzima avugira leta ya Ndayishimiye. Uyu mushinga ntahe nawe mu Kayanza abwira abarundi ahasanze hati, egera hano mumbaze ikibazo nditeguye kubishura. Umunyagihugu wa mbere barafashe ijambo ati, duhe umuco ku vy'igitoro. Abari aho bose baca baracereza kuko Jerome ku maso yasa n'uzanye inyishu karahabutaka ije guhoza abarundi. Intimba y'igitoro bagendaniye imyaka 6 yaratanguye kuvuga, bose bamwerekeza kw'amaso baca bumva nyakuntunga ashotse adudurira ko atarinze no gutarira. Yagize ati, kuba ikibazo c'igitoro kituraje inshinga dukwiye kunezerwa, bisigura ko dufise aho tugishira. Mwako kanya zaba imbonera kure canke ibipinga ntawasubiriye kuvugana n'uwundi kuko murazi amagara aruta amajana. Abafana nta no kurabana mu maso. Burya iyo nyishu ya Jerome yatumye abanyakayanza baraho banyaruka gutahura icazanye abavugizi b'inzego mu Kayanza. Mu yandi makuru, inkuru ngufi mu kirundi coroshe ku nararibonye zitanu za CNDD FDD. Inkuru y'amateka ya Ndayishimiye ibandanya gusamirana ku mugabane wa Afurika.
natwe si twe twosigara inyuma, kuko umugani wa wundi reka tumuvuge, si twe twamuhaye kuba umukuru w'ibihugu bya Afurika. Hari umugani wamenyekanye cyane mu isi ugira uti when in Rome do as Romans do. Tugenekereje mu Kirundi twogira duti ugeze i Roma kora nk'Abanyaroma. Ni umugani udukebura ko iyo ugeze ahandi hantu haba mu muhana canke mu kindi gihugu wogerageza kubaho nk'uko abaho babayeho. Iyi mvugo yakoreshejwe mu bitito byo mu Butaliyano mu myaka y'amajana ane nyuma y'umuzo w'ubukristu mu isi. Inkuru ivuga ku bagore n'abana bavuye muri Mira baja gutembera i Roma. Baratangajwe no gusanga abantu b'i Roma bisonzesha ku munsi wa gatandatu. Baciye babaza musenyeri wabo muri Mira uko bokwifata, kuko basanze imico y'Abaroma umengo irabatirimutsa. Musenyeri yabishuye ati when I am here in Mira I do not fast as Saturday, when in Rome I do fast on Saturday. Mu Kirundi musenyeri yabishuye ati njyewe iyo ndi ngaha muri Mira sinisonzesha kuwa gatandatu, ariko ngeze i Roma nisonzesha kuwa gatandatu. Ivyo ahinyanyuza muri CNDD-FDD nivyo yagiye guhinyanyuza muri Union Africaine. Sogokuruza ati ingeso y'urugo ntiyubaka urundi. Mu Butaliyano bwa kera nabo bati when in Rome do as Romans do. Kugira ngo CNDD-FDD igene umukandida azoyiserukira mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka uza, izo ntararibonye zitanu mubona ku mafoto zizokwiyugarana mw'ibanga zivugane uwoserukira CNDD-FDD. Bukeye bazoca batuma ko abagumyabanga n'imbonerakure bo mu ntara zose mu citwa ikoraniro kaminuza ryo kwitorera umukandida. Bace babatangariza ko umukandida hari katamanakirwa muhoro, impundu zice zisamirana. Mbere kuva ubwo n'amatora ataraba, CNDD-FDD ice itangura kwigina intsinzi mu ntara zose. Ivyo rero nivyo Ndayishimiye yibajije ko bifata hiswa mu ishirahamwe rya Afurika. Yicaye hamwe na Macky Sall nawe wa muhanuzi wiwe Tshisekedi, baca baremeza kandidatire ya Macky Sall. Usanga n'iminsi mikuru yo kwigina intsinzi yarabaye. Ndayishimiye yitiranije imbonerakure n'abakuru b'ibihugu bya Afurika. Nje uko Ndayishimiye ndamuzi n'ibindi biracaza, ndazi ko atagiye kurera amaboko n'ejo buca adutangaza. Turasubiyemwo iyi ntahe Ndayishimiye yahawe ntisigura ko yagizwe umukuru w'igihugu wa Afurika, yahawe kurongora ishirahamwe ry'ibihugu bya Afurika. Turanasubiyemwo kandi ko atahawe ayo mabanga kubera bamugomwe ubukerebutsi, yahawe ayo mabanga kubera Uburundi bwari buramukiwe. Ibintu yaraye hakoze kuri Macky Sall turazi ko abamwegereye babonye ko ariko abikora nabi, bahitamwo kwinumira kubera bazi ko bamuhanuye. Aca abwira umukenyezi wiwe, abo bantu bagaca babogozwa nk'abahemu. Mu gukorera neza Ndayishimiye bisaba ko vyiza umubwira ko hari vyiza, ariko ibibi navyo ukamubwira ko ari vyiza. Aha akazi ntigahera kandi witwa umwizigirwa. Aha umuhanuzi canke umushikiranganji yari kumukebura aba yaramaze no kwibagira ko yahoze mwayo mabanga. None nkaha Ndayishimiye mubona mu busaza bwiwe yohava yizerwa n'amakungu ngo atumwe ijambo nkaba Mandela, Nyerere, Ndayizeye na Buyoya. Kandi aho ntihabuze imbonerakure n'ibi tuvuze zitumvise na kimwe, ahubwo zitubona nk'abansi kandi turiko turabakebura ivyubaka. Mu yandi makuru, u Rwanda rwifatiye mu gahanga Ndayishimiye ko hadafise ubumenyi mu vy'ubuyobozi. Abicishije ku rubuga X, ambasaderi w'u Rwanda hajejwe imigenderanire mu butumwa butarya umunwa
yagize ati what happened today at the African Union is stark reminder that leadership matter. It's unbelievable to note that a whole continental organization can be tarnished or driven into a crisis by its own chairperson who is in office for not even 2 months. Turagerageje gushira buno butumwa mu Kirundi. Olivier Nduhungirehe yagize ati ibyabaye uno munsi mu muryango wa Afurika yunze ubumwe ni ikimenyetso simusiga cerekana ko ubumenyi mu by'ubuyobozi ari karahara mu ruganda ntibacura. Ntivyumvikana ingene ishirahamwe ry'umugabane wose ryobanganywa canke rigashirwa mu kaga n'uwurirongoye mu gihe kidashika n'amezi abiri. Ikosa Ndayishimiye yakoze si ugushigikira kandidatire ya Macky Sall, ahubwo ni ukutubahiriza amategeko agenga umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Mu ntambuko z'ukwemeza iyo kandidatire, Ndayishimiye yazaniye abakuru b'ibihugu integuro batazi ngo bayemeze, baca bahitamwo kuyanka. Birakekwa ko Macky Sall Afurika itari kwanka kumutanga, ariko ashobora kuba yaguye mu mporero kubera amafuti ya Ndayishimiye. Abakuru b'ibihugu vya Afurika batanguye kurwa mu gahundwe bumvise ko ambasaderi haserukira Burundi muri Loni yatangaje ko ishirahamwe rya Afurika rizotanga izina rya Macky Sall ngo yitoreze ikibanza c'umunyamabanga mukuru wa ONU. Iyi yabaye inkuru yakumiro ku bakuru b'ibihugu ba Afurika kuko batigeze bagishwa inama. Niho Ndayishimiye yabahereza izina ngo inama ya bose iryemeze bakariraba hirarirari. Abakurikirana runo rubuga muribuka ko igihe Ndayishimiye yari yimirije kwinjira muri ayo mabanga, twasemereye tumuhanura. Twaribukije ko Ndayishimiye adahawe ayo mabanga kubera bamugomwe ubutwari, ahubwo hari ukubera Uburundi hari bwo bwari buramukiwe kurongora uyo muryango, kuko barakuranwa. Uko tumuzi nta cizere twari dufise ko azoyarangura neza kubera ukwiyumva nk'umukuru w'ibihugu vya Afurika. None ngibi byaraye bibaye, naba n'u Rwanda ruriko rwihera amenyo. Ndayishimiye ntiyamenye ko gutwara umuryango mpuzamakungu bitandukanye na ya ntwaro yiwe ya CNDD FDD, aho amategeko ariyo ari munsi y'inzego. Ariko twicare tuzi ko ibi bifise ingaruka mbi ku gihugu cacu no muri kazoza. Ninde hazokwizera ko mu Burundi hariyo abadiplomate babushitse bo gutumwa ijambo? Wa wundi hati abagabo mu gahinda, ngizo ingaruka mbi zo kuba umukuru w'igihugu ariko ukagendera ku mpanuro z'umugore aho gutera amatwi abahanuzi n'abashikiranganji bawe. Gutega amatwi umugore wawe uri umukuru w'igihugu bikwiye kugira imbibe kanaka. Burya Ndayishimiye iyo ahanuza Albert Shingiro hamwe n'abahanuzi biwe ntituba turiko turamaramara nk'uku. Ndabashimiye inshuti babanyi twabanye muri aya makuru yaragezweko. Amakuru yacu nagasaga. Ndabipfuriza kubandanya muranirwa n'ivyo muriko murarangura vyose. Imana ihezagire umwe wese wafyonze sabone, ntawe utarafyonda ko ubune raba munsi y'ivideo ufyonde ko amakuru kumwe n'ibiganiro tuguteguriye bije biragushikira ko ku gihe kandi mu ba mbere.